Leej. Nce xwb, nyob tom tsev na, nrog peb saib lom zem tas tas. Ua tsaug na. Tus ntxhais no yog ntxhais vauv. Yeej Yim los nkag Yim Yeej Thaj Tsum na. Tus ntxhais no yog ntxhais vauv Nplas Muas na, hab tus kiv yog Tseev Yeeb Yeej. Ntxhais vauv Nplas Muas, tab sis tus kiv no ces yog Tseev Yeeb, Tseev Yeeb los Tseev Yeej Yeej no na. Puas tab kuv twb hu tau lus rau sau lub rooj, ua tsaug mog lawm, txav zog lus seb sawv cev lus. Peb haus Blue Label. Ua, tsis lub npias hov. Nyob laij, nyob laij. Tseev Yeeb Yeej no na. Thaij leej rau lawv cov nyob Xeev Khuam saib. Peb haus cawv xwb. Peb tseem nyob Fresno no, California no. Yog, peb haus cawv xwb. Ntsej xwb qeeg, muab ntsej xwb qeeg. Yog. Zoo siab, zoo siab haus. Peb haus hnyav rau. Thank you, zoo siab, zoo siab, peb tuaj nyob ua ke, peb haus ua ke, tshuab qeej ua ke. Av tas tas. Tus ntxhais no yog ntxhais vauv kwv na, David Lauj na, hab Tseev Neeb Lauj na. Sawv tsees lus tab koj twb lug lawm tab sis yam ntxheej pub na, puas tab yog Tseev Yeeb hauv no yog Tseev Neeb Lauj, txav nrog lus seb. Txoj keej tis rau na. Ntawm no yog peb ntes Hmoob Lees na. Yog, peb niam Hmoob Lees mas tsis muaj dab tsi os, tsuas muaj no xwb. Yog, tsawg tsawg, tab sis koj tsis yuav cia. Yog, tam sim no peb tab tom ces xub qeeg, xub qeeg. Ces ho cov me cov kis no mej ho mej cov tswv kws tuaj ua qhua na, cov ntxhais vauv no mej lug muab mej cov ntawv ntawg na. Peb tsis cuab tsaav nyob pem tog mej. Has no rua koj ntxhais vauv los tas ntxhais vauv kwv na, tas seem saib los yog seem saib los yog txhais nkos coj moog tshuab 30 peb. Yog kuv ib tug teacher thaum peb yeej hov tuaj txug txog qhov tsua tuaj. Li lub peb peb no hov, yog ntaus nruas haib dua. Hau los na, mus hau los peb hov, mus hau los kuv mam li peb peb no. Hov, lub no yog Blue Label. Hau los, hau los, hau los koj na. Ho los, ho los, peb haus ua ke, haus ua kev ua phooj ua ywg, ua kwv ua tij. Yog thaum kuv tuaj txug, kuv tuaj txug teb chaws Amelikas yog kuv tus neeg kuv. Zoo siab, peb muab ntsia xwb na, lom zem tas tas. Nej yog tsis tau pom los saib na. Hauv lub cawv no. Ntxhais vauv na, Moos Kheeb hab Maiv Muas na, tus kiag Ib Voos Lauj na. Sawv cev lug seb tab kuv tub ncu laib koj lawm. Hauv lub, wb twb noj los haus peb lub lawm, zoo siab, zoo siab. Ib leeg tag nrho cov tus tab nyob muab cawv na, cov neej tsa Hmoob Lauj na. Peb yog nyob California na, peb haus li haus xwb na. Muab cob rau ib tug ua ntej ntawd, peb haus li haus xwb. Tag nrho cov Hmoob Lauj na. Blue Label, Label. Ok.